Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mvula ya mabingu ikupitirira kugwa m'madera ochuluka ndipo inagwanso ya mlingo wa mamilimita 20 ku Ndilande, koma inagwa ya mlingo omverera kudedza ku Lunyangwa ku Mzuzu komanso ku Salima komwe inagwa ya mlingo wa mamilimita 4, koma inangowaza kwa Vumbwe komanso ku Nkhatabe. Tikuyembekezera mvula imeneyi kupitirira kugwa m'madera ochuluka ndipo nthawi zina izibwera ya mphepo ya mkuntho, ya ziphaliwali komanso ya mphezi, ndiye ofunika kukhala anthu atcheru komanso osamala. Dera la mpweya olemera lomwe tikuliona likuzungulira apali ndi lomwe likulimbikitsa nyengo ya mvula m'madera ochuluka a mdziko muno. Usiku uno mvula yamphamvu komanso ya mabingu igwa m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso m'madera ochepa okwera a mzigawo zakumpoto ndi kumwera. Mawa mbandakucha mvula yamphamvu komanso ya mabingu idzakhala ikugwa m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga madera ena ku Nkhatabe komanso ku Nkhotakota, ndipo idzangowaza m'madera ena a mzigawo za kumpoto komanso kumwera. Ndipo tiyembekezere nyengo yofunda mawa mbandakucha m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Mangochi, ku Salima komanso m'madera a mchigwa cha Mtsinje wa Shire kumazazira pang'ono ku Mzuzu ndi madigiri 16. Ndipo masana ake mvula yamphamvu komanso ya mabingu idzagwa m'madera ena a mchigawo chakumwera monga madera ena kuneno kumwanza komanso ku Blantyre. Ndiye mvula imeneyi idzagwanso ndithu madera ena mchigawo cha pakati monga ku Mchinji komanso ku Lilongwe, ndipo kudzakhala kwa mitambo yochuluka madera mchigawo chakumpoto, ndipo mvula ya mabingu idzagwanso madera ena mchigawo chimenechi. Kudzafunda pang'ono ku Mzuzu ndi madigiri 23 koma 26 mzinda wa Lilongwe. Tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono m'madera mchigwa cha Mtsinje wa Shire komanso m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachiwiri makamaka mmawa mvula yamphamvu komanso ya mabingu idzakhala ikugwatu m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, koma kenako mvula imeneyi idzakhala ikufalikira m'madera ochuluka a mzigawo zapakati komanso kumwera. Madzulo ano munali ndi ine Ali Chipanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.